Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja saiyúm de hás gorí Folostinor mazé howá nobir kobor asé, howá nobire dofon diyé. Aró hás gorí saiyúm de Israilor mazé howá nobir kobor asé, ar Israilor mazé howá nobire dofon diyé. Aró saiyúm de hon nobir umar háyat hodún faiyé. Yián total ki honíkka detailor sáte aijja saiyúm. Acá gorí fottí zone video diyanor sáte, héyalor sáte fúniba. Foila cúru saiyúm de Hozorot Adom alaihissalam. Hozorot Adom alaihissalamor kobor óiye de, dofon óiye de Sri Lankar mazé. Ar híbar háyat faiyé de, híbaye umor faiyé de 1000 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Nuh alaihissalam. Íbar dofon óiye de, kobor óiye de Jordanor mazé. Íbaye háyat faiyé de, umor faiyé de 950 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Shuaib alaihissalam. Íbar dofon óiye de, kobor óiye de Siriyar mazé. Ar íbaye háyat faiyé de, umor faiyé de 882 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Ibrahim alaihissalam. Íbar kobor óiye de, dofon óiye de Israilot. Ar íbaye háyat faiyé de, umor faiyé de 195 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Musa alaihissalam. Íbar kobor óiye de, dofon óiye de Folostinor mazé, Folostinor mazé. Íbar háyat óiye de, íbaye umor faiyé de 125 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Daud alaihissalam. Íbar dofon óiye de, kobor óiye de Israilot. Íbaye háyat faiyé de, umor faiyé de 115 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Yakub alaihissalam. Íbar dofon óiye de, kobor óiye de Folostinor mazé. Íbar háyat óiye de, umor óiye de 209 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Ishak alaihissalam. Íbar kobor óiye de, dofon óiye de Folostinor mazé. Íbaye háyat faiyé de, umor faiyé de 180 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Ismail alaihissalam. Íbar kobor óiye de, dofon óiye de Saudiya. Ar íbaye háyat faiyé de, umor faiyé de 137 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Yusuf alaihissalam. Íbar kobor óiye de, dofon óiye de Folostinor mazé. Íbaye háyat faiyé de, umor faiyé de 120 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Salih alaihissalam. Íbar dofon óiye de, kobor óiye de Lebanonot. Íbaye háyat faiyé de 856 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Hud alaihissalam. Íbar dofon óiye de, kobor óiye de Yomonor mazé. Uggúa óiye de Oman, ar uggúa óiye de Yomon. Íbar kobor óiye de Yomonor mazé. Íbaye háyat faiyé de 265 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Ayub alaihissalam. Íbar kobor óiye de, dofon óiye de Omanor mazé. Hozorot Hudor kobor óiye de, dofon óiye de Yomonor mazé. Íbar kobor óiye de, Hozorot Ayubor kobor óiye de, dofon óiye de íba Omanor mazé. Ar Hozorot Ayub alaihissalamor háyat faiyé de, umor faiyé de 88 bosór. Yar fore saiyúm de Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Íbar dofon óiye de, kobor óiye de Saudiya. Ar íbaye total háyat faiyé de 63 bosór.